Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali teman-teman di channel kita masih UKDR. Nah, oke teman-teman, di kesempatan kali ini kita akan berbagi informasi teman-teman ya. Nanti di sini kita akan membahas ya terkait dengan perbaikan verbal ijazah. Dan di sini sebenarnya kita sudah pernah membahas teman-teman ya di video kita terkait dengan perbaikan verbal ijazah. Nah, tetapi di sini nanti kita akan membahas lagi ternyata di sini teman-teman. Untuk proses perbaikan verbal ijazah ini masih bisa dilakukan ya, jadi artinya dibuka kembali. Nah, tapi ada beberapa hal yang perlu kita sampaikan bahwa ketika verbal ijazah data Anda itu sudah benar ya, jangan sekali-sekali untuk melakukan perbaikan datanya. Nah, untuk perbaikan verbal ijazah nanti teman-teman kita hanya menyarankan ya yang menggunakan metode API. Jadi artinya yang mungkin teman-teman yang melakukan metode upload yaitu mungkin tidak kita sarankan ya, karena mengingat mungkin waktunya juga mepet ya. Nah, sebelumnya teman-teman mungkin bagi kalian ya yang baru bergabung di channel ini atau mungkin baru melihat channel ini ya, jangan lupa klik tombol like dan subscribe. Silahkan bunyikan lonceng notifikasinya biar Anda selalu mendapatkan informasi-informasi terbaru dari kita. Nah, oke teman-teman, jadi di sini nanti kita akan memberikan ya informasi terkait perbaikan verbal ijazah ya di sini dengan menggunakan metode API ya melalui Info GTK. Nah, ini tentunya teman-teman sudah paham ya bahwa untuk verbal ijazah itu digunakan nanti untuk persiapan pendaftaran ya P3K untuk guru non PNS di tahun 2021. Nah, nanti teman-teman untuk perbaikannya seperti biasa nanti menggunakan laman di Info GTK. Nah, yang perlu kalian pastikan itu adalah data di SIVIL ya. Di SIVIL ini sudah harus benar. Nanti bagaimana cara melihatnya nanti kita akan berikan informasinya. Ya, karena kalau di metode API teman-teman tentunya datanya diambil dari SIVIL ya atau dari perguruan tingginya masing-masing. Nah, yang kedua adalah yang berikutnya, yang ketiga teman-teman, ini adalah perbaikannya menggunakan metode API ya, karena mengingat kalau yang metode upload itu bisa saja waktunya lama ya, karena harus ada proses verifikasi dari admin. Nah, yang terakhir teman-teman untuk persiapan P3K ya, nanti guru non PNS ya, karena ada informasi nanti datanya akan tersinkronisasi ya dengan data yang ada di Kemdikbud. Oke. Yang pertama teman-teman, ini kalau teman-teman ingat ya, jadi seingat saya ya teman-teman, untuk batas verbal ijazah itu kemarin sampai dengan 28 Februari ya, 28 Februari 2021. Nah, ini seingat saya ini sudah 2 kali teman-teman, ini yang kedua. Ya, jadi kemarin sempat dibuka lagi terus ditutup. Nah, ini dibuka lagi ya sampai diperpanjang sampai dengan 28 Februari. Ya. Terus ini ternyata hari ini ya teman-teman kita mencoba untuk melakukan perbaikan karena masih banyak sekali ya dari admin pusat ya itu yang mengatakan bahwa banyak sekali masih ada kesalahan-kesalahan terkait dengan verbal ijazah ya. Nah, nanti sekali lagi teman-teman ini dibuka lagi ya, jadi kita juga tidak tahu ya kapan nanti perbaikan atau verbal ijazah itu nanti ditutup ya. Jadi bagi teman-teman yang masih ada kesalahan bisa melakukan perbaikan. Nah, yang perlu kita sampaikan teman-teman untuk metode verbal ya itu ada dua teman-teman ya, ada metode upload ya, jadi dengan mengupload bukti fisiknya atau scan foto ijazahnya. Nah, yang kedua ada metode API ya. Metode API itu apa ya? Dia mengambil data ya atau mengambil database-nya atau menggunakan tarik data ya dari dikti ya, dari data dikti atau dari SIVIL. Jadi teman-teman nanti kita sarankan yang menggunakan metode API ketika ada kesalahan dalam verbal ijazah ya. Mungkin kemarin ketika verbal ijazah mungkin ada data yang di SIVIL atau di dikti itu ada beberapa yang salah ya, jadi nanti bisa dilakukan perbaikan untuk mungkin hari ini bisa dicoba. Nah, seperti biasa teman-teman, caranya pertama teman-teman bisa masuk ke Info GTK ya, nanti dengan alamat info.gtk.kemdikbud.go.id. nanti teman-teman bisa langsung menggunakan login ke Info GTK. Nah, berikutnya setelah login di tampilan Info GTK teman-teman, nanti teman-teman ini di halaman beranda ya, nanti teman-teman bisa geser ke bawah. Nanti teman-teman cari di sini ya status verbal ijazah S1 atau D4. Nah, ini teman-teman pastikan ya, teman-teman pastikan di sini bahwa teman-teman sudah melakukan verbal ijazah. Nah, ini kita sudah melakukan verbal ijazah ya di 28 November. Nah, ini ya 28 November 2021. Ya, ini
tahun 2020. Jadi dia sudah selesai, tetapi teman-teman verval ijazah ini menggunakan metode API ya, dan vervalnya ini juga sudah selesai. Nah, tetapi teman-teman ternyata di nomor induknya ya, nomor induk mahasiswa ini ternyata masih ada yang salah. Nah, salahnya apa? Nah, ternyata setelah dikonfirmasi, ternyata nomor induknya itu tidak ada kalimat atau huruf P. Jadi tidak ada P-nya, jadi terakhir itu adalah 77. Nah, berhubung ini masih ada kesalahan teman-teman, nah ini teman-teman bisa melakukan perbaikan hasil validasi. Jadi teman-teman bisa melakukan perbaikan verval ijazah. Nah, yang perlu kalian ingat teman-teman, jika ini semuanya sudah betul ya, jika semua sudah betul, jangan sekali-sekali melakukan klik perbaikan hasil validasi ya, karena nanti bisa saja yang ditakutkan adalah waktu untuk verifikasi dari admin itu tidak selesai ya, ataupun mungkin bisa saja ketika teman-teman mengklik dan tidak jadi melakukan verval ijazah ya, bisa saja nanti dianggap belum melakukan verval ijazah ya. Jadi pertama teman-teman pastikan dulu bahwa data ini memang ada yang salah dan teman-teman menggunakan metode verval API. Oke ya. Nah, ketika seperti ini ternyata ada kesalahan di nomor induk mahasiswa ya, ternyata di sini ada huruf P-nya. Nah, teman-teman harus segera konfirmasi ke perguruan tingginya. Nah, setelah teman-teman konfirmasi lah, teman-teman pastikan ya, jadi sebelum melakukan perbaikan ya, sebelum kalian mengklik perbaikan, pastikan teman-teman sudah ngecek datanya ya, cek data ijazah Anda di sini ya, di ijazah.kemdikbud.go.id. Nanti teman-teman masukkan perguruan tingginya, nomor ijazahnya ya, masukkan angka pengaman dan klik verifikasi. Nah, pastikan di sini teman-teman dari hasil verifikasi ya, pastikan data Anda benar ya di ijazah.kemdikbud.go.id. Nah, di sini ternyata teman-teman untuk nomor ijazahnya ya, jadi tidak ada P-nya. Jadi ini datanya sudah betul. Yang kemarin waktu verval ijazah ternyata masih ada kesalahan ya, di sini ada huruf P-nya, ternyata di sini sudah tidak ada. Oke, bisa dipahami ya. Jadi metodenya API dan teman-teman masih ada kesalahan di data saat melakukan verval ijazahnya. Nah, kalau sudah teman-teman kita kembali ke sini ya, karena di sini masih ada kesalahan di nomor induk mahasiswa, teman-teman klik aja di sini. Perbaikan hasil validasi. Nah, nanti teman-teman akan ada notifikasi perbaikan verval ijazah. Nah, teman-teman nanti bisa klik aja di sini. Ya, klik di sini. Nanti di sini akan muncul pengisian form lagi, teman-teman ya. Jadi halaman pengisian form perbaikan verval ijazah. Seperti biasa, teman-teman bisa masukkan di perguruan tingginya ya. Nanti perguruan tingginya bisa diketik aja karena nanti perguruan tinggi yang munculnya banyak sekali ya. Jadi nanti teman-teman bisa klik aja, misalkan PGRI Kediri ya, nanti teman-teman jika sudah ketemu tinggal diklik pilih saja. Selanjutnya teman-teman masukkan prodinya ya, masukkan prodi atau jurusannya. Nah, teman-teman bisa cek di ijazahnya. Misalkan pendidikan matematika, teman-teman bisa klik di sini ya, pendidikan matematika. Ya, di sini PT-nya sudah, prodi atau jurusannya sudah. Berikutnya adalah masukkan NIM-nya ya, nomor induk mahasiswa. Nah, di sini tadi yang ada kesalahan adalah di NIM. Ya, NIM-nya jangan sampai keliru. Dan huruf P-nya ini harus dibuang teman-teman ya, karena tidak ada huruf P-nya ya. Nah, ini masukkan NIM-nya, jadi PT sudah, prodi sudah, NIM sudah, teman-teman klik cek. Klik cek, nanti datanya akan proses. Nah, ketika proses seperti ini teman-teman, ini ditunggu. Nah, nanti ketika prosesnya lama ya, lama nggak muncul-muncul, teman-teman bisa ini di Ctrl F5 atau di reload ya, di reload nanti teman-teman kembali lagi isikan PT, prodi, dan NIM-nya ya, karena prosesnya biasanya ketika terlalu lama ya, bisa saja mungkin servernya sedang banyak yang mengakses, ataupun mungkin ada kesalahan ketika teman-teman masukkan NIM-nya ya, bisa dipahami ya. Nah, berikutnya ketika data itu sudah benar ya, atau data itu ada, maka akan ditampilkan sebuah seperti ini ya, jadi akan ada data atau tampilan data seperti ini. Nah, ini NIM-nya sudah betul ya, sudah tidak ada P-nya. Terus nanti ada nama, nomor ijazah, nama PT, dan prodi ya. Pastikan di sini sudah benar. Ya, ini data ini diambil dari SIVIL ya. Jadi SIVIL itu apa? Nanti teman-teman bisa cek aja di sini ya. Cek aja di sini. SIVIL ya, adalah sistem verifikasi ijazah secara elektronik. Ya, ini kita sebut dengan SIVIL. Ini dari Direktorat Jenderal Pendidikan Tinggi, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan. Ya. Nah, nanti ketika data ini sudah benar, teman-teman bisa klik simpan. Ya, klik saja simpan. Setelah disimpan, maka akan ditampilkan ya, data sudah di-verval pada hari ini 19 Juni 2021 setengah 10. Nah, di sini nomor ijazahnya ya, nama pada ijazah sudah benar, nomor ijazah, NIM ya, PT, prodi, dan seterusnya ini semuanya sudah benar. Maka sudah selesai
data hasilnya sudah ditampilkan ya. Untuk data hasil perbaikan verbal ijazah dengan metode API ini sudah benar, sudah selesai. Teman-teman kembali lagi ke info GTK-nya ya. Nah ini teman-teman di info GTK nanti akan muncul ya di sini ya, tanggal verbalnya 2021. Yang tadi 2020, yang sekarang adalah 19 Juni 2021 ya. Metodenya adalah API dan status verbalnya masih dalam proses verifikasi kesesuaian data oleh admin verbal. Nah ini kita tidak tahu teman-teman, mungkin bisa hari ini selesai atau mungkin besok atau lusa ya, sehingga ini yang ditakutkan ketika metode upload itu, takutnya nanti kalau status verbalnya ini tidak selesai ya, karena kalau upload itu harus dilakukan cek berkas oleh admin verbal. Seperti itu teman-teman ya, semoga bisa dipahami ya. Di sini ketika ada kesalahan data, teman-teman bisa melakukan perbaikan validasi atau perbaikan hasil verbal yang kemarin sudah dilakukan, mungkin ada kesalahan. Nah, ingat teman-teman, kita tidak tahu ya kapan untuk proses perbaikan verbal ini ditutup. Mungkin bisa besok, lusa, ataupun 1 minggu atau 2 minggu ya, kita tidak tahu. Jadi ketika diberikan kesempatan ya, manfaatkan kesempatan itu dengan baik ya. Semoga verbal ijazah kalian semua sudah benar, dan mungkin nanti ketika digunakan untuk mengikuti P3K, kita tidak ada masalah dan tidak ada kendala terkait dengan data ijazah kita. Oke teman-teman, terima kasih banyak sudah menonton video ini ya. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Mohon maaf jika ada salah-salah kata dalam memberikan informasi dan penjelasan. Kita berjumpa kembali di video-video berikutnya. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.